kanisa obuhangwa bwensi otakutamu sente kugura enku nebindi nyamwingi reka tutambule mpora mpora tubase kurembozeji obundi tukarara twamanya omuntu kuyakukolesa biogas hine bintu bingi ebiyakubasa kurara yatunga mu nkafama Ejin farm na rugogoma kandi erimu ebintu nyamwingi erimu nko kuri sente okulisa embuzi erimu okuhinga emboga zitari zimwe na zimwe orutoke nebindi nyamwingi bite cyo tucyo kikuru ecyatuleta erizoba amakanda tuzagasimba ahankora eyo kukolesa omulingo ogwa biogas ogunomurro okuturukolesa okuruga omubintu na mnonga ebikuba bijunzire hamwe n'amashagende kandi obwiro bwingi nangwa na nebyo bintu biruguriye nyamwingi byona wabirundana bit as long as ebintu byona nibibasa kujunda nibibasa kurugamo biogas mwentu abasa kutaya ya famu y'omwami akananura Martin kandi ogunomuhango nomulisa abase kukora ebintu nyamwingi naiza kuba natugambira kandi egifamu tubase nukushangaho abandi bakugu okuruga omubitongole bitari bimwe na bimwe ebikora biogas ebikuza ku bantu bonjera kutushobora oku enkora ya biogas eri kukora kandi tukabasa kugikolesa tuta amazina ganje manyeta Asimu Edison Barejire ninkora na company yakweda Bold Energy niyo kukora biogas ya sistema bio twamare myaka ebiri omu Western Region eitandikire twahistoringire biogas zukurenga 300 mu myaka ebiri kandi ituzitireho n'ituzinstoringire abantu nubagamba bajigamba hoje omugasho gwayo abantu bahirirwemo omukubargira kushenyenku ebirebe nku zirikari n'amakara nago tugakoreka kandi gari expensive kandi na government yo yonka nejumerera okushisha obutonde bwenito tukareta biogas eji noreba different tiyo kwombeka tiya matafari tiyachi itwe yitu necipapura nkuko kukireba ntukireta twijo muka yawe tutimba futi 3 omuka yawe aho kwenda tukite tukitamisa muko kukireba aha mbwende cyo cipapura ncyo tukutamu amashana na mizi tukufidingira omu feed nankeji then bikazo mu digester tukawayaringa tukatomu chiyungo katandika kuteka kandi bukurugamo bergamu nka organic manure pure organic manure so wojine amashagawe no gakozese mirundi ebiri no gatekesa kandi ogaruko gihamu fertilizer iba kweta organic manure kandi manure ejoyo no gitambika omisiri yawe directaro kumukutama amashamu katimbe bina yo no sprinkling direct umurutoke omisiri omu vegetable gardens ogifuiriza muri abamwene bagikora mu ebyo kuriya byenyanja ebyo kuriya byenkoko mwene biogas yaweji nekore ebintu by'emiringo umurro kandi byo kwihamu ogaruka obikozesa aha farm yawe process ya biogas eji is so simple nutuyiha amasha umurugo amasha gutukwenda naga entegezinire biro bibiri nanga cumwe kireke kizinire amashaga gari amasya mbweno ako amasya ngo gagara mugasi kugakwa mugasi gagira kotinga mutwega wa mugasi so ntoleta amasha tufidingira burizo nono tamuka huba ibiri ntutamuka huba ibiri ombeseneji otabuza mizi obicwa obitera bicweka nke bitwabe tumara sakaro kutwe tumara bicwanya gubicweka bicweka okomora oyamu ekinake chikwa kicinjiraho hatu byetwara omu digester bikiko mu digester bikora science yabyo erukuruga mu gas itakumayo ko tukurebamo hati gas ejo erabo mu process aho etemba aho ineho aho kugigurira etemba erabo mu pipe ejo ekirabo mu pipe ezo mu kiyungu nango munje ho kubogize ngo tuji wiring ko kweza kuteka ko futama amashago gazomu waweza kuteka amashaga hwa amani gahwa mugasi gaza higuru gakiza higuru hati gaza ompaiperia
gagwo mu kine kinde kiba kweta biosirare pit. So hati buza kuriya burugamo manure aho kuba amashaga atari mu gas ngaga marungi gatine shonga yona ngo gakorwa mu manure. That's a simple process. Feeding is 2 wheelbarrow every day. Na kakahu bibiri buri zoba burkasheshe bayeza kama abana mbijana kahuba bakutaburaha iwe umuntu no banoteka ekintu cy'inteka 8 hours a day eshaha 8 kiteka eshaha 8 izoba mwene eshaha 8 onoteka ki nebihimba nkibiteka nebitoki nkibiteka ine sizes zukurenga na 80 konko mu Uganda aha twine sizes tukwesezero common na sizes ina hateje mbageta size 12 umuru foot ni systema 12 ejiniyo tekesha 8 tugira systema 16 ne tekesha 12 tugira systema 20 etekesha 16 mwene zikirakirana umushaha no mu feeding ejeru kubandiza yitukubandiza ejiniyo niyo turi recommendinga umuka enche yo kubandiza so ejika neza mukahuba 2 mu feedinga area systema 6 ne kuzamuka huba ina systema 20 eze mukahuba mukaga so feeding ne hinduka na no kuteka kuhinduka eshaha zo kuteka egeneteke shahina eshaha 8 yakura teteke eshaha 12 yakura taho eteke eshaha 16 kandi bei naye nehindukamo ejikeri ya miliyoni 1.2 eriya nebe ya miliyoni 1.8 yakwatebe ya miliyoni 2.2 neshcheka niyo difference Joseph difference rya hariyeji na neriye ya karebe beta domeje yebyine yabe ehangire nangwa natizicuruho ito yit first of all nechipapura no mukirebo eriya to kugireba eriya magitimbire kinego moko kuzuma ecyakabire eyitu nerabahigo mwene bitu biri hands on eji difference yayo buri kimwe tukireba konkeriya eriyo kuzuma na no kugitwara kwayo mu kiyungu ne bagira bya hansi konkito yitu nerabahiguru hagire cyaje baho wantera kasumu ni masano kuragira ntati checking up page gikwate moti orebe konkeriya oyino kureta expatriate wagikozere kutimba hansa kihayo pibrase difference kandi ejini new technology iriya no old model technology ejini newer technology tufunero mugisha afamage twashangaho manager wa farm kandi orukuchera buri zoba okubasa kumanya emirimo ya biogas okwera kutambura bita twire mbozi nungi abo kubani tulebangu nomwe abantu abine obukuguno buhangu omu mirimo ogukulisa kandi akagaruka akamanya oku biogas erukukora atwire mbozi nyamurungi orunaku kurukushesha nakurataho mirimo kintu ibintu cyebukwetaga gukorwa okurebeka ngweje enkora ya biogas yabasa kuba eyo murembe. Amazina ndi Mpumwere Leaders kandi nkora na Rwenjera Agro-Tourism and Training Farm. Farmage tuna hedge biogas ya tiraba systema. Mejare on a daily activities nyinga sembermo ya butosha nyinga ya buri izoba kutwimuko mukasheshe tuzo mu rugo rwente turonda mama shago kwagara mabisi nyinga fresh kawdanga tuba tugenze na wheelbarrow zitu nyinga kahuba na nebitiho tuguma tuyoje kurunjaga amashama bisi gatazwangize mebukote nyinga shi mwe n'amashama bisi gargonka atine kijwangize muka mashaga kuzire nyinga sebuko ebukote tugaretera our wheelbarrows tugateka mixing chamber to making sure every day ntutabara kahubi ibiri nyinga stu wheelbarrows tugareta tugateka mixing chamber then tushukama mizi toja kushukama mizi tugagitetinga nyinga tugatabara bwanyuma kuheza gatabara tuopeningaho hatigizagazo digester gacheza kuzo mu digester the fact that kugira ngo kivera nature black kandi tuba bakitira umwanya guru open hati umushana gwazwa guhitinga kivera then ahas kugira ngo tuba utezuni samarasha mabisi hati gakuriyetinga gas then that gas is very important hati niyo kwize escape njo muri yoro rupira ekaza umukiyungu ayitwine cooking stoves nyinga shama hega agitoro kutekeraho so kuri hariyo za switch hari amahega 3 ko kwano nda kuteko switching on
then writinga matchbox nyinga saka tike kibiriti okorekerezaho waheza kuswitching on then umuriro gwaka then otekaho ikintu cyo cyo kwa nenda kuteka, let it be porridge or milk or katogo morning breakfast anything like so oteka wamara kuteka ugaruka switching off then ejo process yaho then ebyo buko mixing on as gas is escaping hati byo nibagumana bishohora nibiza kuriya omisho hati kibukuza kuri omisho atejo tiza tujezo nsankari kudumaniwa famu tuguma tuji zonsa omukwitera vegetables zitu nangwa na nemyani na nentoche then na biocerary ejejer kuberya mutwe tiza tujihoje kurungi tujanaka tuguma tujitaburamo aza concentrates osanga tujirisa nk'enkoko zitu nangwa na ebyenyanja ekirungi kya biogas gas wano oteka kuriya nabatari yo mwika so no nkoko no gumor clean na oryo mu kiyungu ege lifestyle yo koraba muno shanga mutari yo mwifumbiro na shanga ayino mwika no basa kuboza dressing your smart orukuzanka mukore nyinga Samuels hoze uteke ibintu byawe omarize oheze kandi oshange umwika gutakwita kandi wagumor herese so meaning that nichikuma na nobutonde bw'abantu tichikuma obutonde bwensi kugira ngo tubate mamiti na nobutonde bw'abantu ako otakusiko mwika oryo mwifumbiro ncerekana na herese status ya uneba eryatpa then nanakanda karungi kinsangero mu manure ejeje twita organic manure koko gifuira nko vegetables kusinzera process eyer kurabamu koko gifuira vegetables negarke koranka herbicide obwiro bwinji wagikoresa consistently noza kushango shango takwezunsa no kuzagura ezindi chemicals ezo kwita obukoko ombihingo wanojezo nsa consistently munonga so niche kinde ar biocerary wanojezo nsa nkamaniwa vegetables zao. Biogas obwiro bwinji abantu abari kugikolesa notekwa kuba noyetaga kuba oyinente abo kuba nekolesa munonga amasha gente konka nko kunakugambira hamwe n'ibindi bintu ebyona ebiri kubasa kujunda nibasa gukora biogas beitu amashagente nugo turi kwetanka key factor akandi eri kubasa kukolesebwa omukukorana no kutumbura biogas erizoba nko kunakugambira ntuza kubane tuganira biogas age etari yo kutimba byina biteje biogas erukolerwa omukivera okakiteka ahiguru ground konka kikaguma nkikohereza gas yo kubasa kuhemba. Okay, so ati ejeji no continuation ya pipe ya biogas kura twareba pipe ni generator kimwe biogas haturi yo mu kiyungu hati ano mureba ke kushikaha ejera amahega 3 rumwabara 3 so koko bano wenda kuteka waheza kushikaha what you do you open no yugura gas ija korabro pipe ezi then ateri ni hega rumwe openinga aha hati then ahaha ohemba homoro then hati ya nanaha wayendo yugaruko yugura nanaho yugura then otera katike kibiriti oyorekerezaho nkoko najera then omuro gwaka then oteka icyo rukwenda kuteka cyona then oteka icyo rukwenda kuteka cyona so waheza kuteka konko mu kuteka none nko kutukugera tarumo rwoya tarumo muyika tarumo ki so ocheza kuteka hati ya nkoko naheza kutera umuriro nkatekaho hati orete soforia yawe otekaho oteke cyo rukwenda kuteka waheza kuteka ugaruka okuruzi konka none nka process nkokwiri hati gas never purified kuriya aitwa asanga hariyo steel wire kandi erkurd kuriya aitwa asanga mbake termamiza ho rupira rukuraba so meaning that gas erukwiza kuno nerje teine smero mbi teroine smero mbi kugira ngo neteganisa amagaraga onyinga sikurwaza nke bahane bindi nyinga sikugira ngo otamo kuteka so system nono enjoying numero ko muroguru kwaka noza hor clean ogarkorga hor clean. Okay, so naza kujezaho kukomparinga nyinga sikugeranisa wano ezo nisa biogas na namahega bitaga buriju nyinga saga butosha with biogas take for instance ejeshaha zaba zirinka shaha mushanju necweka nkateka teko kunywa chai
nagitekaho zanzuba mushanju n'edakika 35 ninga 3 omudakika 3 neba nomba nazenta amatega ahire nanywire nasetingira ofu konka amahega gitaga butoshkore wateka teka kuteka hariho process yo kuza kurunda nenku process yo kuza kuronda cyo kwatereza umuriro kuza kucamuka kwaka hati nchikostingo bwire bwinje munonga kandi cya kabiri atom harumo mwika umwika no kutaho misho umwika kutaho munyendo no mbisheshengo guhenda kurwarize amagarago gahendagariye abunkenke bitwana izo nsamahega kandi cya kabiri na numuru no gukose akuba no gubagujabire konko guguriste ba mwanya gumwe tarho mwika tarho ki so wageze ko comparinga generally noza kusanga usanga kintu saving a time umbwire buce no teke cyo rukwendo rugaho genda tine impact y'icyo kute leta amagaraga wembi kugira ngo nko rwoyo rwo kusika nyingasi kushanga nkagwa kose bemwe abintu bikuru ebirukwetagisa omukora biogasage no kumakinga sure ngo amasa agwakoresa gabagali amayonjo tugagendera mu burofa kandi burizoba ikina ekirukwetaga kutekamu amashaga waguma notekamu okugira ngo biogas egume neyongera kuri zorovinga porkeire. Yes, Nibanyeta Kananura Martin, Director wa Rwenjeru Agrotourism Demonstration and Training Farm. Farm eji omurimo muhango omurimo minje yeyine no kutraininga farmers omuri modern farming techniques. Kandi kuna homwire nagira omujinya gwo kushomesa community members banje ibya modern farming techniques shimo muri ebyo no kukozesa amasha kugihamu amashanyarazi and source of energy okuteka ningashi okwihamu etara zo kwatisa omunju mbwenu abantu nkabegesa ngo twenda kukume by'ubuhangwa ntubasa kusa amasha abo kubicicanga citu abantu binente wakora biogas system noteka ibyo kurya byawe utagire kutema miti ukakora amakara esiyone katerwa umushana ubunyasi bukaragamu mbwenu environmental protection nicyo nabengezaho kwegesa abantu bitu ngo tureke kushisha by'ubuhangwa tukozesa amasha abo kuba amashagaroho benefits zo kugira biogas system aha farm no kugira ngo icyo kubanza kandi kikwebembera byona okutemenku okutema emiti okushisha obuhangwa icyo ntaba twakitarabaje mbwenu ensi negumerije nemera emiti tukugitema nomanya ngo emiteji nebishaka nibyo kuturetera enjura cyanda tutera ko kutira hati nitutunga enjura kandi na munonga okuteka ishaha yona notekaho rukwendera utagire kushenya na munonga nanishaba ngwito abasigazi abakine emyaka mito tuyamba bazire bita tubakine manu go kuza kushenyengo tubakine manu go kuza kushatora emiti yabaine biogas just no kuteka honko kuba noteka amashanyarazi akateka ho kabiritike akatanka kuteka chayi amizigo kunaba ibihimba ibitoke ishaha yona n'ikirungi kubone biogas system aha famu yawe tungire n'umugisha ogwo kushangaho abana bari kushoma iby'ubuhinji no burisa kandi abari kugira ngo nabo bashangire biogas kige kintu kirungi munonga nangwa no mukushoma kwabo cyababera icyo bukugu munonga kugira ngo baba bargira nikimwe habintu ebibakuza kuteka menkora namani okubasa kumanya ku biogas erukukora no kongera kugishomaho obukugu nyamwinji tutungire mbozi yabo twaganiraho nabo bagira ebatuhendere mpenda. Ninyetwa Benitwe Praise ndio mweja Ankole Western University nishoma National Certificate in Agriculture Production ndienzarwa ya Kashekuro erukushango muri Kitagata nyowe ana intani nizira Rwenjeru Agrotourism Farm ekirunje kinshangireyo
bimwe aha bintu ebitukozesa nk'itwe ba farmers kimwe muri ebyo ni biogas. Ninyenda kushoborera biogas. Biogas egi neyamba abahingi munonga. For example, abahingi nobasa katubanze tuzo mu kiyungu noruga nko musiri gwawo orihire weno tine na gahembenku immediately wa switching on biogas okateka onke seferia ya mizi edashikitano no wanywire ubushera bwawe. That is one advantage. And another thing, biogas egi nko kutekamo amasha at first tukateka omu tank digester. After the whole process, then the outcomes ebikurugamu ebikurugamu masha ntitwara omu musiri katugire nko mu nyanya nko mu cabbage nibiyamba munonga ahakuba nibyija biri fresh takwija harimu n'akakoko nakamwe nibiruga mu tank digester biri very fresh. So koko biteka omu musiri gwawe mbwenu tine nakakoko nakamwe akokuba nkabasa nkakwita ebihingwa byawe. Mbwenu they are so good and they are recommendable kugira ngu wahinga nk'enyanya zawe na cabbage yawe obitwareyo kandi na n'ebihingwa mbikura birije bitine ensonga yona nabyo mbikura biri fresh. They are very good and itwe nk'aba farmers na n'abandi ba farmers abo mbyaro ntuba recommendinga ngu nabo babikozese. Kandi ekindi biogas egi tukugira ngu nekozesibwa nk'afamu ez'amaani nari nk'abagiga apana na omuhingi ari serious yakipracticing nemuhereza ebintu ebirungi emuhereza products nungi na munonga nki cabbages, tomatoes, ebihingwa byawe na no mu kiyungu mbwenu kwenda kusavinga obwire. Biogas, it is a good, it is a good thing wakozesa biogas. Okufuna biogas nanga biogas ejo kuza omuka yawe noyetaga ebintu bishatu byorobi bishatu. Ekyo kubanza noza kwetaga akasente kake aho kuba biogas yitwe gitukugisera eri akasente ka Samsung aho kwankeje kutandikira ntugiguza $1,220,000 now rene kurataho $1,180,000 tutyo akasente kake. Ekya kabiri noyetaga kuboyi nente amasha omuka yawe ntutandikira eje eyo kubanze kutandikira ho system 12 oshobora kuboyi nente 5 kugarize ruguru wowe nente 5 garize ruguru mazimeji biogas yito no jibasa abo kuba buri izoba neza mukahubi 2 kandi kahubi 2 nawasa kuziha omuntezi 5. So ababo kurenze nente 5 it is okay konka songa zo nente 5 utanze ekindo oshobora kuboyi na mizi neyetaga mizi amiza go kubanza kutamu chaza kukora gas ejo kukira kukwingana ntetaga rita between kakaga tukanana ago kutandikisa ugaruko tamuka huba between 14 to 20 aho noba wagiheza. Ecyagashatu netaga kuboyi n'ekiyungu ekiyungu kiri permanent abo kuba naguze ngo nemare emyaka 20 lifetime yacho n'emyaka 20. So twawa yaringo mu kiyungu cyawe ekiyungu ekyo kirenkwa kiri je chemije kugira ngo kibasa kusustaining biogas kumara emyaka 20. But even if n'ekiyungu akakitarije we can shift the wiring tugito mu kiyungu cyawe cyo kubokozire. So shema kuboyine ekiyungu shema kuboyine amasha shema kuboyine ente na nakasente kake kukugireta tukajeto muka yawe. Okay, so ko kweza kutabara amashumu gahikamu ga creating gas, then that very gas konka etakakire kuriya aha ho coolant nyinga sar hejo bucket numureba ermamizi garukufcher hermamizi shukufcher hermamizi so agagamizi ngakuringa gas erkuberyoku hati erabo murpira etarukosya munonga. So yaneza kuri then ekikomu ntibatira mu steel wire umuntu ntibatira mu steel wire. So steel wire ne purifiering anyinga sineba ne jejena gas erkuba nerga umuntu digester erkuza kuri. So meaning that yetan kar yoro pirwa braka kweyongerayo okoko neber gas pure etarmuka hoko kunuka etarmu ene atarmu brofa bwona. So niyo turkwezo nsakuru mukungi stof umukuteka kwitu.
Okay, wabale munonga kandi twatunga omugishogwe okubasa kuganiraho nabo abahangwa bwareba twareba expert omu bya biogas, twareba manager wa farm orukusiba farmer akamanya biogas ne tagisa kine tambuleta ebintu nibitwazibwa bita ha farm. Twareba ho student kandi we abasena wo kushanga umugo guri ya farm yareba ko abasize kuganyirwamo na nebyari kushoma comparing iwakwata crop production okaleta biogas nibyiza babita ebinywani embozejo wajura kurungi omwami kananura na umwamuhura kandi ogun director wa Rwenjeru Agrotourism Farm arukutushobora benefits eza farmer aine omukukolesa biogas ayambere community abantu bakulinga kama 13 yabagura za biogas bari yaho nibahembera busha ekiri kumanyisa ngo that is a community initiative tukugira ngo nokole kicyonka kugira ngo kikole mu business but some people give back to the community kiza kibahwera kandi nano kufuna biogas omwami Edison yakushobora ebirukwetagisa funakire zota ya ningo muronde simu yazukwereza obase kurara waganira nawe obase kumanya niwe no basa kwetungira biogas ha farm nayo mugasho abokuba nedindo buhangwa bwitu bwensi etuyamba kukoresa akasente kacho mu kiyungu nebindi nyamwinje nibanyeta Edmond principal farmer ndiyo muhinja atakwata mwitaka leka mbegiteho esabiteri kwija mukama balinde Jabress. Sky TV irakari abantu. Skylight Hotel erestora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ahi barukwereza breakfast ngakatogo omelette Rolex shumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na chamushanere kutandika shamu kagazi ihangwe nibateke nkoko embuzi ecenyanja muchemo obushaza akaro ekitoche echozi